Grálutlegt tap á móti Íslandi, hvað hérna, hvað að gerast? Hvað tapir þessu leik? Svo margt sem gekur inn í hér. Sjónsir fannst við spila alveg ágætlega, eiga alveg fína leik. En svo við erum alltaf að spila móti gríðlega sterku liði. Íslandi má á það alveg skili, gríðlega stórir og sterkir og mjög flott lið. Þannig að þetta bara erfitt, en ég myndi segja að vera mest í þeir ná sem erum sóknarfrákustum. Ef þeir fengið bara eitt skot í hverju sókn, þá þetta kannski verið, en maður getur kennt vítunum, maður getur kennt öllum, en En þeir voru nú duglegir að koma okkur á línuna þegar við voru konur í hjónum náttúrulega. Þeir eru allir konum með fjóravöllur í restina, fjóravöllur að fimm sko. Við vissum að það væri mjög fysikal lið, en og þannig að við reyndum að spila hraða boltan, við vissum að myndu handtjaka hana gardana. Þannig að við reyndum að koma boltan hratt upp og reyna að fiska þannig villurnar, en við fengum það, en svo bara gerist annað og við miður að töpuðu þessum leik. Og hérna, þú voru að Finnlanda morgun, hvað hérna, hafið eitthvað séð þá, eitthvað náðu að skoða það? Já, sjálfsög, við fylgjum með öllum liðanum hérna. Núna þetta búið að vera svolítið svona þörs og kryss sigrandir hérna. En já, þeir eru með mjög svipalið á Íslandir. Ekkert einn eitthvað risastór og sterkur, heldur bara allir stórir og allir duglegir og hætt aldrei. Þannig að þetta verður alveg jafn erfiður leikur í morgun og það var í dag.